atau pakai hand mop yang tadi. Nah itu ya. Jadi coba kita ulangi. Yang pertama-tama, jika kita bersin atau batuk, gunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup hidung atau mulut. Atau yang kedua, kita menggunakan bahu lengan atas untuk menutup mulut atau hidung kita. Yang ketiga, kita juga bisa menggunakan masker. Ini penggunaan masker. Jadi yang bagian sini ada yang bagian kerasnya itu untuk di hidung. Jadi biar bisa fleksibel untuk hidung kita ya. Setelah itu, setelah menggunakan masker ini atau tisu tadi, jangan lupa dibuang di tempat sampah. Jangan dibuang sembarangan karena ini juga bisa menyebarkan kuman ke orang lain ya. Setelahnya baru kita cuci tangan atau menggunakan hand mop tadi. Baiklah, terima kasih kepada rekan kami yang telah menjelaskan tentang cara etika batuk yang benar. Nah, bagaimana Bapak Ibu, apakah sudah mengerti? Sudah mengerti ya? Nah, kalau sudah mengerti, waktunya kita door prize lagi. Oke, sekarang karena tadi kami pilih, sekarang yang berani ya. Kami hitung 1-3, yang angkat duluan panitia mohon dilihat. Boleh tampil ke depan. 1, 2, 3. Angkat tangan. 1 Ibu, maju. Sudah. Oh sudah, maaf ya. Yang belum. Lain, ayo berani. Siapa yang mau dapat bingkisan untuk dibawa ke rumah? Bapak belakang, Dapat belakang. bunga, dapat coklat. Ayo Bapak Ibu, jangan takut. Namanya kita sama-sama belajar ya. Ayo. Maju, Bu. Maju. Ya Ibu. Ya, berdiri. Silakan langsung ke depan. Oh ya, tepuk tangan ibu-ibu yang berani ya. Ya. Silakan. Oke, mohon geserkan tangan Ibu. Oke ya, panitia mau dilihat apakah langkahnya benar. Ini terdiri dari tiga langkah ya. Yang selanjutnya adalah membuang kotak sampah dan cuci tangan ya. Langkah yang pertama, silakan praktekkan. Ya. Itu ditutup pakai apa Bu? Pakai tisu. Tisu kalau nggak masker. Karung gendum boleh. Nah, kita tutupnya itu memakai tisu. Kalau kita tidak punya tisu, sapu tangan boleh, ya. Baju. Yang kedua, kalau kita tidak punya semuanya, kita bagaimana caranya? Ya, dengan lengan. Ayo, bertiga fotonya. 1, 2, 3. Bagaimana? Kalau tidak ada? Oke, foto ya. Selanjutnya yang ketiga, itu kalau kita masih bersin batuk, itu kita memakai apa? Masker. Oke, sudah pakai masker? Selanjutnya? Buang kotak sampah. Sudah buang kotak sampah? Cuci tangan. Coba cuci tangan. Ulang lagi. Yuk. 1, 2, 3. 1, 2. Ayo 2. Langkah kedua. 2, 3. Tiga, ayo, ya. Digoyang tangannya. 4, oke, 4, 5. Yang terakhir, 6. Wah, ya, boleh tepuk tangannya yang meriah. Kalau di rumah ya Ibu ya, Ibu tidak punya seperti kami yang saat ini, boleh memakai antiseptik atau di pasar mungkin ada antis itu boleh, atau boleh memakai sabun juga boleh ya. Boleh. Bagaimana panitia? Bagus? Bagus ya. Saya tolong panitia menyiapkan door prize 3.